Good day, everyone. In this video, I will teach you idioms and proverbs in Sepedi. Then I will translate the meanings to English so everyone can understand. We are going to do idioms that start with the letter A. Dika le thomakaA. Dika re na le lentswe lela adima. Go adima mahlo. Go adima mahlo ke go thusha go tsoma selo. In English, this is to help hunt for an object. Go adima mpa. Go adima mpa ke go hlalela motho dijo. This is to pour food on someone. Jwale re mo lentsweng lela adima. Now we are doing the word aga. Lentswe la aga. Go aga lehlaka. Go aga lehlaka ke go aga moago ka boshaedi. A poor construction, to build a poor construction. Go aga ka lehlobaelo ke go thara kago ka dilo tse bohlokwa. To decorate the building with valuable things. Go aga motse ka batho ke go dula mmogo ka kwano. Living together in harmony. Go ageletša diatla. Go ageletša diatla ke go lwela motho bothateng. To fight for someone. Go ageletša motšhidi ke go beeletša magarebe. This is to engage a girl or a woman. Go ahlama. Go ahlamela motho ke go tshwenya motho ka go motlaletša lešata. Disturbing someone by making noise for him or her. You know, in most cases. Go ahlamisha molomo. Go ahlamisha molomo ke go bolela. In English, it is to speak. Go ahlamisha motho ke go befidisha motho gore a be a omane. Oba omane is to provoke someone until he shouts. Go ahlamisha tau ke go bakela batho matshwenyego. Causing people problems, anxiety, you can name them all. Jwale re mo lentsweng lela ahlola. Go ahlola ka sepitša ke go fediša molato ka go tsebana. To eliminate guilt by getting to know each other. La etshwara mos. Go ahlola senna ke go fediša molato ka tshwanelo. Properly dismissing the case. Go ahlola sepitša ke go emela motho molato. To defend someone even when you see he or she is wrong. Thank you very much for watching. I love you very much. Please like and subscribe. Hit that thumbs up button and subscribe to this channel for more authentic content. Do not forget to press the bell icon so that you will be notified whenever I upload a video. Thank you.